Lil Moris inn vinn enn veritab santie. Sa kantite proze ki pe realize atraver Lil Moris, mo bizin dir dan le kat kwin de lil. Donk, dimoun pe trouve. Nou pa zis koze. Nou, nou bann batiser, nou pe konstrir enn Lil Moris modern. E biensir, kan nou pe dir enn Lil Moris modern, avek tou bann avanse teknolozik, li ve dir osi ki malerezman, ena bann lespri tordi, parski ena dimoun ki pou al kont lalwa. E donk, pou sa bann dimoun ki pe rod e ki pe al kont lalwa, be nou bizin ena bann institision ki mie arme, nou bizin ena bann ofisie ki bien ekipe pou kapav fer zot travay. Devet dimoun inn bizin trouve partou pe instal 4500 kamera atraver Lil Moris. Nou pou ena lakizision de 225 veikil avek bann mwayin de multimedia modern pou kapav kominike. E mo kapav dir tou on target. E dimoun pou trouve, tou dimoun. Mo tann ena, ou kone bann, mo apel sa bann dimoun ki pa trouv pli lwin ki dan bout zot nene. Sirtou lopozision, ki kritike, ah, pe fer sa parski pe anvi vey ou. Pe anvi vey ou. Ou kone, kan ena problem dan pei, kan ena dimoun sibir e viktim de bann krim, li nou responsabilite pou fer de sort ki nou kre lanvironnman neseser pou ki ena prevansion, enn, me ki osi pou nou kapav rezoud bann krim. Nou resi atrap bann malfeter. E se sa le bi de Safe City. Se pou sa ki sekirite, Traffic Branch. Isi, nou ena bann ekipman ki nou servi pou intervension de kote sekirite routier, kom nou ena enn aparey d'alkotest, aparey ki fer inspekte le exces de vitesse. Sa se enn laparey ki apel sa enn drager. Li, kan nou sispekte ki enn sofer li sou influence lalkol, nou fer li sofer ladan, kom lalwa ena montre, se le 9 mikrogram. Di moman nou gagn li odesi de 9 mikrogram la, nou pou fer bann lezot tes ki pa vini dan nou laparey, se sa. Set laparey la, li ena isi enn evidans, si li odesi de 9 mikrogram, nou pran li, nou amenn li lakour, ek sa pou mazistra pou pran li dapre so to dalkol. Mintnan, kom nou kone ki kan nou konsom lalkol, lalkol afekte nou lekor, nou vizion. Sa se enn linet similasion. Sa pou montre ki piblik ki, kan dimoun li konsom lalkol, kouma so vizion li afekte. E kan nou port sa, nou gagn mem persepsion ki sa personn ki konsom lalkol la, kouma so vizion vini. Se sa, se li. Sa se li montre kouma nou vizion vini. Esey sa, esey sa rapidman. Se ou trouv ladiferans. Si nou vizion li inklinn kote gos. Wi, wi, efektivman, ou trouv bien flou. Wi, se sa. Kan enn personn konsom lalkol, li gagn sa vizion la. Avek, si li pe kondwir so veikil avek so fami, lakonsekans, li pou kone ki va arive. Sa, grav.